Phooj ywg, tus tij laug no tseem muab dej xaus no na, kuv nyob no khaws xwb. Kuv ev tshaj li ces kuv tua no khaws tsis xwb las. Ua tej npaum uas siav zoo tshaj li. Puas xab yog? Xab kawg xwb. Yuav li xab los? Los saib tsob ntoo no tsis muaj txiv tab sis mas mus de xab xaus muaj na. Kuv mus khaws ob tsob txiv ntog. Zeeg tas muab laim nrog. Siav siav zoo kawg li tag li. Ob npaum no mas tsis ntsis tshaj no. Txhawj lawm. Leej twg noj na? Tso no. Tsis ntsis kawg npaum no. Cas tsis zoo tshaj lawm. Qab tshaj li npawg yog. Tsis ntsis kawg yog. Noj txiv no, xub pliag noj txiv tag mam mus mam mam no npawg. Thaij tus duab npaum no na. Npaum no mas tsim nyog thaij tus duab lawm. Tsuas muab thaij tus duab thiaj tau saib. Zoo nkauj kawg li xav. Saib saib tus tij laug no tab tom muab de na, lov tsuag tsuag li no tag mam noj, noj tag ces mus tsev lawm. Hnub no wb tuaj khaws quav diaug saib diaug puas tso quav no na. Wb tuaj diaug tso quav ntau kawg tiam sis mas muaj ib cov niag liab tuaj muab khaws ntej khaws tag lawm. Ces wb thiaj los de txiv lawm, tsob txiv no noj, tsob txiv no mas tsis zoo tiag tiam sis mas nyob sab saud tas os, nyob sab hauv no tsis pom, pom nplooj ntsuab siab no na. Li no xwb mas saib tus tij laug noj txiv saib puas qab, puas qab os npawg. Nqos ib tas tsis tawm a. Ua lub cas tsis tawm os. Li ntawd xwb mas. Ces ua li no xwb, bye bye na. Tag kis koj mus tsis tawm ces koj mam hu kuv tuaj pab koj dim xwb. Cov txiv no mas tsis yog yam txiv niag ces txiv qus no xwb ces noj mas yuav tsum tau nqos xwb, tsis nqos mas tsis tau tsis tas li na. Cov no mas noj tsis tau thooj nkaus li qai, cov txiv nyig mas tsuas tev qai no. Cov no mas tsis muaj noj. Daj daj li no. Yim no yim xav noj qab tiag tiag. Cov txiv mas cov qus mas nws daj daj no, cov nyig mas nws xiav mas nws dawb paug mas yus tev noj mas qab tshaj. Tab cov no mas muaj me ntsis qaub thiab. Qab kawg. Nqos noob tus no ntshai tsam nqos tsis tawm no ne. Tsis tawm ces pes yeeb xeeb xwb las. Koj ntshai tsis tawm koj noj me me no. Nyob me me xwb, koj noj me me xwb os. Thaij tus dluab tso mas ntau kawg. Tau na, li no xwb na.